Ajahn Jamnian at the Angela Center, June 9th, 2005. Teachings for the Fire Worshippers. สดินฉามพี่น้องที่พระเจ้าไปโปรดหลังจากปัญวัคคีย์แปลทีละข้อเดี๋ยวฟังไม่ทัน So he's referring now to the fire worshipper, the three fire worshipper brothers whom the Buddha went and teach. ถือว่าเรายุคนี้เรามีฤทธิ์มากกว่าใครทั้งสิ้นยกแต่อาจารย์ทั้งสองของท่องกระบวนนาบทเท่านั้นเราเก่งที่สุดแล้ว He at the time of the Buddha, they all of these three are the most skilled in the whole continent. They are most skilled in terms of supernatural power, and the other two that they respect more than them are the two teachers of the Buddha who was already passed away at the time. เราสามคนพี่น้องคุมบริวาร 1,000 คนสามคนพี่น้องนะยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในแม่น้ำในแม่น้ำนี้ They had 1,000 disciples and they located in the near the bank of the river, and they very powerful group of people. แปลงตัวพญานาคไปจับพระแต่แปลงตัวพญาครุฑพญานาคมันกลัวพญาครุฑอยากไปกินมันไปจับพญานาคมาขังเอาไว้เยอะแยะไปหมดเลยหลายค่ะพญาครุฑนี่แปลว่าไงแบบนกใหญ่งูมันกลัวนกงูกลัวนกSo they have a capacity to manifest their body turn their body into the body of Garuda, which is methodological creature from Buddhist or Hinduist mythology. Garuda, and he has the combination of the body between human body and bird's feature. So he's like a human bird, powerful creature with big wings. So by mythology, all the naga or the big serpent who lives in water or in ocean, his main rival is Garuda. So these three fire worshippers would turn their body into Garuda's body and go and capture the naga, which is the great king of serpent, and in captive and have the naga in the cage or some sign of entrapment. ที่เมื่อชาดินอวดฤทธิ์ว่าตัวเองจับพญานาคได้เก่งที่สุดไม่เชื่อความกระเด็ดขาดพระเจ้าไปสอนเขาก็ไม่เชื่อเพราะไม่มีฤทธิ์เหมือนเขานี่ So like the ascetics who had developed the psychic powers and being able to change themselves into different forms were also very arrogant when they would not see anyone who could manifest those powers. Even the Buddha, they wouldn't listen. พระเจ้าบอกเราจะรู้แล้วจะมาแสดงทำให้เธอฟังพูดแบบนี้ก่อนรู้ว่าชาดินต้องไม่เชื่อนะเอาแปลที่เมื่อท่านรู้ท่านว่ายังไงนะครับท่านบอกเราจะรู้สำเร็จเป็นพระเจ้าแล้วมาแสดงทำให้เธอฟังเพื่อเธอสำเร็จเป็นพระอรหันต์ So he began teaching them, knowing that they would be stubborn and not want to listen, but he began with that he had something to teach them that they probably hadn't heard before. ชาดินว่าเราไม่เชื่อหรอกขอพักอีกคืนหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยพูดกัน So on the first day they said, well, we really don't believe you. Let's give it another day and we'll decide. ให้พระเจ้าไปพักกับพญานาคดูที่ตายไม่ตายถ้าไม่ตายก็เชื่อ Okay. So they invited the Buddha to stay with the naga, the serpents, and if the serpents didn't kill the Buddha, then they would agree. พญานาคเห็นพระเจ้าตกใจกลัวเพราะเคยเป็นพระภูริทัตมาเขารู้กันพระเจ้าพวกเธอนอนสบายนะเราเดินจงกรม So all the nagas were startled to see the Buddha because they were all had known this bodhisattva and were themselves bodhisattvas. So they just were immediately tamed, and the Buddha had a peaceful night doing walking meditation amidst all these wild serpents. Because one of the bodhisattva life, he was a serpent. มาดูกันสมณโคดมองค์นี้ไม่ตายเนี่ย
ทำไมพญานาคนอนเรียบหมดพวกเราเข้าไปต่อสู้ต้องปราบกันด้วยฤทธิ์ต้องใช้เป็นพญาครุฑเป็นนกมาปราบมันแต่ทำไมสมณโคดมนี่เดินจงกรมพญานาคนอนหมดเลย So in what is the title? These are not fire. Are they fire worshippers? Who did you say? Fire worshippers. Okay, so the fire worshippers saw this the next day, and were very surprised and perplexed how the Buddha, all of these nagas were just kind of lying passively at and resting, and for them to be able to have any kind of control, they would have to, call up their most powerful images and become one of the Garuda birds to be able to tame them. มาปรึกษากันว่าสมณะนี่ดีอะไรกันแน่ให้วิจัยกัน So they discuss among themselves. Well, what kind of goodness or realization does this Gautama have that this is possible? คนหนึ่งว่าต้องใช้คาถาเวทมนต์อันแก่กล้าให้พระนาคสยบได้อาจจะเป็นไปได้ไหมพอใช้คาถาเวทมนต์แก่กล้าท่องขึ้นมาให้พระนาคสยบได้ไหมเสนอขึ้นเป็นมันตราครับ So the first idea is to use a mantra to influence one of the nagas to influence all of them or to all of them to see if they could do something to Gautama. ควายหนึ่งว่าไม่ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าเขาเดาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยใช้มันตราทำให้มันเชื่อมทำให้okay. So they're discussing how he's done it. So they said he had a mantra that he must have used a mantra to tame the nagas. เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราก็มีมนตราเหมือนกันแต่ต้องใช้เป็นพญาต้องเอาพญาครุฑก่อนมาจับมันจึงยอม So no, that can't be true because we've already used that when we used the Garuda mantra and manifestation to tame them. อาจจะมียาวิเศษทำให้พญานาคได้กลัวเพราะพิษมันหมดหรือกลัวพิษมันหายหรือว่ามันอ่อนลงอาจจะมียาวิเศษไหมOr it might have some kind of special, powerful medicine or poison, even that to threaten them or to calm and tame them. เราสามารถมียานรู้ยาหมดในโลกนี้ว่ามียาไหนปราบพญานาคไม่มี But they said, well, but we have the ability to know all of the formulas and anecdotes and what have you in the world, and we've never found one of that type. เมื่อปรึกษาแล้วยังไม่ยอมไม่ลงมติว่าพระเจ้าจะดีกว่าเราอย่างไรที่มาสอนเราได้ So no matter how much they discussed amongst themselves and came up with various answers, they still could not agree that he must have something that's actually better than them or is worth listening to. ขั้นแรกสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วแต่ยังขั้นที่สองต้องขั้นที่สองจึงจะมันจะยอมได้ขั้นที่สองในขั้นแรกพญานาคยอมแพ้ก็ยังไม่ตกลงกันไม่ยอม So even though the nagas had it had worked, for the Buddha, but not for them, they still were not in agreement. ขั้นที่สองพระเจ้าเอาอภิญญาโลกุตระไปทำลายโลกียะให้ยอมแพ้เพราะพระองค์เป็นโลกุตระแล้วเมื่อสำเร็จไปทำลายโลกียะยอมแพ้ขั้นที่สองเอาวันนี้ก่อน So the Buddha, the second effort to teach the fire worshippers, he used his power of transcendence of supramundane to influence the mundane, the lokia, the worldly. พระเจ้าทำกสิณดินเป็นโลกุตระเป็นกำแพงกั้นหมดแต่ชาติโลกียะมองไม่เห็นมองโลกุตระไม่เห็นว่ากสิณดินโลกุตระมองไม่เห็น So what he did is he's created with the Kasina meditation, he created an earthen wall around their encampment, their dwelling. But of course, because they were still of the world, even though they had these great powers, they were not not entered stream. So because of that, they couldn't see this wall. พระเจ้าทำกสิณน้ำโลกุตระให้น้ำท่วมเข้ามาท่วมภายในรั้วท่วมทั้งหมดเลยท่วมทั้งของชาดินนั่นแหละแต่เขาลงกสิณน้ำโลกุตระกันไว้แล้วกสิณดินกันไว้แล้วแต่น้ำท่วมข้างนอกข้างในไม่ท่วมเลย
And then he used the water element to create a great flood outside the wall. จะดินใช้กฐินไฟดับน้ำให้มันแห้งไม่ได้โลกุตระ So they were making their best effort to use their fire to try to put out the water, as it were, to dry it up, but they couldn't manifest enough fire to do that. คิดว่าน้ำต้องท่วมพระเจ้าด้วย So they're thinking that although this water is going to flood, it's going to flood the Gautama Buddha as well. ริมแม่น้ำต้องใช้เรืออยู่แล้ววิ่งไปหาเรือกันทั้งหมดเลยขี่เรือเพื่อเอาตัวรอด So they all went running for their boats and to save themselves. I'm not quite sure what the wall did yet, but we'll just kind of bear with it. โลกยะมันเสื่อมได้โลกระมันเสื่อมไม่ได้ So because of the fire ascetics, because their powers were only of the world, says that can deteriorate and fall away, or is weak. But the Buddhas were, manifested by Lokutra, the transcendent of the world. So his would not deteriorate, or were very strong and powerful. พายเรือมาชนกำแพงดิน No. So now the boats kind of bump into the wall. มองลงไปข้างล่างเห็นพระเจ้าเดินจงกรมอยู่ But they looked down below as they hit this wall, and they just saw the Buddha walking in meditation. แล้วเรือจะทะลุไปก็ไม่ได้อีก But the boats could not go through. Look, I'm all me, and look, so they're not seeing this wall. It's invisible to them, but they do see the Buddha down there walking. I'm assuming he's walking on land. Yeah. กำแพงดินที่เขาทำด้วยกันเขาเห็นกันหมดเลยมันมึงมีกำแพงดินกสิณอยู่ก็เลยพวกเราทำไงน้ำท่วมไม่มีที่อยู่แต่พระเจ้าน้ำไม่ท่วม So they're all like kind of crying. What are we going to do? The water's flooded here. We're stuck in these boats, but here's this guy, the Buddha down there, kind of walking on dry land, just kind of doing his meditation. เราขออาศัยพระเจ้าดีกว่ามันไม่มีที่อื่นแล้ว So they decide, I would imagine rather quickly amongst themselves, well, maybe we better ask for refuge from him, and he might be able to help us out. ลงจากเรือไปหาพระสมณะคุณพระเจ้าข้าพเจ้ายอมแพ้แล้วท่านมีฤทธิ์เหนือข้าพเจ้าทุกอย่าง So they all surrendered and came to the presence of the Buddha and says, everything that you've done here is greater than any powers that we can manifest. So we surrender. นี่มาพูดวันนี้ให้เข้าใจว่าโลกยะฌานเสื่อมได้ทุกเวลาแต่ถ้าได้โกโลกุตระได้มรรคผลนิพพานชั้นสูงได้อริยมรรคผลแล้วฌานนั้นจะไม่เสื่อม So the point he says of this story that I'm telling you is that any of the powers that are still in of the world, it says that they are have their capacity is not to be long lasting, or they can deteriorate. They're not certain, or they're impermanent. Whereas with the transcendent, the powers that are developed with enlightenment and transcendence, the Lokutra, supramundane, says they don't have that same quality. They are long lasting, cannot deteriorate. ถ้าคนทำฌานมาแล้วทำวิปัสสนาได้โลกุตระจิตโลกุตระฌานหรืออารมณ์สามารถรักษาฌานโลกีไม่ให้เสื่อมได้ So developing both the jhanas and the insight that goes with the jhanas, and with those two, it would change the jhanas, the absorptions from the being of the world, where they would be uncertain, or in this case maybe used on skillfully. I'm adding that in just to kind of elaborate. Whereas if those three elements came together with the transcendent power, psychic powers of jhana, with vipassana and so on, that they would be long-lasting or used with all of the other positive qualities of. So for those for some people who already started practicing in jhana, you can, once you learn and skill in vipassana, then you can turn that worldly jhana into the super mundane jhana, and it would be more long lasting, like Joseph said.
ขอเรียนวิชาทำน้ำให้ท่วมนี่ที่ยังไม่ทำไม่ได้กันก่อนมาก่อนไม่เคยมีอย่างนี้ขอเรียนวิชานี้เพราะว่าเราสอนให้วิชาเราเรียกว่าสุตมายปัญญาปัญญาเกิดจากการควังให้สำเร็จผลไปเลยโดยไม่ต้องไปทำพิธีกรรมเอาไฟมาทำเอาดินมาทำเอาน้ำลมไฟมาทำไม่ต้องจะได้อันนี้แล้วน้ำไม่ท่วมจะได้นี้ก่อนเขาไม่เคยเรียนมาก่อนไม่เคยเรียนอันนี้มาก่อนที่เขาทำแล้วต้องเอาดินมาทำเอาน้ำมาทำเอาไฟมาทำเอาลมเอาลมมาทำพัดเป็นลมเอาอากาศมาทำให้ท้องเครื่องว่างทั้ง5อย่างนี้ก็ทำมาแล้วแต่กฐินนี่แปลกที่พระเจ้าทำเนี่ยได้เลยขอเรียนวิชาแต่วิชาบอกว่าวิชานี่นั่งควังอย่างเดียวจึงจะได้วิชานี้ So the ascetics questioned the Buddha that they had never seen such a manifestation of these powers before, even though they had studied many of them, and they were curious what that was or how he had done that. And he says this was strictly from the power of his mind and of his enlightenment. แต่ผู้ฟังต้องเคารพในธรรมกสิณไม่เอาทิฏฐิของตัวเองที่ทำเก่งมาแล้วมาใช้ทั้งหมดเลย And the way to the path to that realization, to be able to use that, he says, is to relinquish all forms of self, of pride, of boastfulness and arrogance that are of the world and lead to using it in unskillful ways. All these things must be relinquished. แต่นั้นพวกข้าพเจ้าพร้อมใจลดทิฏฐิหมดขอบวชกับพระเจ้าเป็นลูกศิษย์เจ้าดีกว่าตกลงกัน So they all decided, says, yeah, this is worth it. We'll put down our pride and our arrogance and make us your disciples. พอตกลงน้ำไม่มีแล้วยอมแล้วน้ำไม่มีน้ำหายไปไหนหมด As soon as they surrendered and agreed, the great flood dried up. เลยชดาทั้งหมดลอยน้ำทิ้งกันหมดเลยใช้ไม่ได้กฐินพวกเราที่เครื่องทรงเครื่องอะไรที่ทำมานานใช้ไม่ได้เลิกทิ้งกันหมดลอยน้ำไปเลย And then all of their instruments and tools of their powers that they had used in the past, they had to give up and throw them into the river and let them float away. น้องชายคนที่สองอยู่กลางตกใจว่าพี่ชายตายหมดแล้วถ้าไม่ตายหมดชดานี้ไม่ต้องลอยน้ำมาได้หรอกต้องตายพี่ชายมันมาอยู่ลอยน้ำไปบวชแล้วลอยน้ำไปทิ้งหมดลอยน้ำหมดเลยไอ้ชดาไอ้เครื่องบูชายันทั้งหมดเขาเห็นทิ้งหมดแล้วจะต้องการเป็นลูกพระเจ้าก็ทิ้งของตัวเองให้หมดแต่ว่าอีกคนหนึ่งน้องชายเขาก็เห็นเลยเขาเห็นว่าตกใจพี่ตายแล้วแต่ไม่อยู่ร่วมไม่อยู่คนละที่อยู่ที่กันSo one of the younger brothers of these fire worshipping ascetics saw all of these things floating down the river, all of their various instruments and things that they'd used for years. So he was startled and of course very surprised and thinking that they had all died for all this to be thrown into the river. คนที่สองเห็นพี่ชายไม่ได้ตายนี่มีสมณะองค์นั่งอยู่ตรงกลางแต่ทุกคนมาล้อมอยู่เพราะอะไรพี่ชายจึงแพ้คนนี้ So he came to investigate, obviously, to find out what's going on, and so he saw this group that he thought had harm come to them, and they're all sitting in the presence of this teacher, and he said, well, who could this be that they would give up and be sitting in reverence to this teacher. พี่ชายไอ้คนที่สองเนี่ยกลับไปเห็นว่าพี่ชายนับถือพระเจ้าเพราะว่ากฐินของเราวิชาเราฌานเราทั้งหมดสู้สมณะคนนี้เดียวไม่ได้เราแพ้มาแล้วให้น้องชายเชื่อเถอะถ้าไม่เชื่อลองก็ได้น้องชายถ้าพี่เชื่อน้องก็เชื่อเพราะพี่เก่งกว่าน้องก็เลยไปลอยชดาหมดเลยไอ้เครื่องทรงของมาบวชอีกSo this was the younger brother, and so he asked the elder brother what this was all about, and he says, this guy's got it all. Whatever we had, we couldn't even come close to. He said, so we've surrendered. He says, you can test him out if you want, but we've given up. He says, well,
if you, my older brother, have done it, then so am I. I'm not going to test him. So he threw away all of his instruments of his ไอ้น้องคนที่สาม practice. เห็นของพี่ชายของคนสองมาหมดเนี่ยตายหมดแล้วไปดูสิมันตายเพราะอะไรมีคนที่สามนะ คนที่สาม เป็นน้องหรือเป็นคน เป็นน้องคนที่สามเลยสามคนพี่น้อง And the third brother saw the things of the first and then the second, and of course had the same doubt and concern. So he came running to see what had happened. คนที่สามเห็นพี่ชายไม่ได้ตายทั้งหมดนี่สมณะนั่งตรงกลางนี่ผิวพรรณผุดพองอัศจรรย์มากไม่เหมือนคนอื่นนี่เพราะอะไรพี่ชายจึงได้ลอยชฎาหมดและเป็นนักบวชคือเปลี่ยนผ้าจีเป็นจีวรแล้วไอ้ผ้าห่มหนังเสือเป็นจีวรหมดแล้ว So he arrived at the location of this assembly and sees the same thing. This great teacher, whose continence and manifestation is one of great serenity and beauty that he'd not seen before. And here's his brothers all kind of sitting in reverence. So he said, "Well, what's this about?" พี่ชายทั้งสองว่าน้องมาบวชกันดีกว่าพี่ทั้งสองยอมแพ้สมณะคนนี้แล้วเขามีเหนือกสิณเหนือกว่าฌานสมาบัติทั้งหมดเรายอมแพ้เพื่อเรียนวิชานี้ So the brother said to him, he says, "Don't even think about it." He says, "Just we surrendered, took refuge and robes with the Buddha." I said, "You should do it too." น้องชายกลับไปทิ้งชฎาหมดเลยเครื่องบูชายันทั้งหมดทิ้งหมดไม่เหลือเลยมาบวชกันหมด1,000 กว่าคน1,003 คน So he immediately saw the wisdom in what his brother said, and of course threw away all of his tools and I don't know what the right word is of the things that he had used in his previous ascetic life, and became a monk with the Buddha as well. So all 1,300 คน So all 1,003 of these former fire worshippers were now disciples of the Buddha. เมื่อบวชทั้งหมดแล้ว 1,000 คนพระเจ้าตั้งใจเราจะสอนกสิณพิเศษนี้ให้กสิณพิเศษให้ตั้งใจฟังเพราะสอนทางหูแปลกกสิณอื่นกสิณที่น้องทำดินน้ำไฟลมอากาศต้องทำสิณสีให้ครบ40กสิณโน่นแต่พระเจ้าคนนี้แปลกให้นั่งฟังทางนี้สำเร็จกสิณได้ So they were all attentive because the Buddha was going to teach them a special teaching that they had not seen before. วิธีสอนกสิณของพระเจ้านี่แปลกกับคนอื่นไม่เหมือนใคร So the method of the Buddha to teach kasina is not like anybody else previously. พระเจ้าถามว่าเธอบูชาไฟมานานแล้วยัง Said, "Have you not been worshiping fire for a long time?" นานแล้วพระเจ้าค่ะ They answered, "For a long time." ทุกคนเคร่งครัดในกสิณไฟกันใช่ไหม And you're all very strict with using the fire meditation, the kasina fire meditation, right? ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ Yes. ต่อไปเราสอนกสิณไฟก่อน So I'm going to teach you now the kasina fire meditation. ไฟทั้งหมดมันร้อนหรือไม่ที่เธอนั่งล้อมกองไฟแล้วเอาฝอยไปใส่ให้หมดเลยถ้าหมดไฟมาดับให้เป็นกสิณเพื่อให้เกิดกสิณไฟเป็นกสิณเขาให้ทำทั้งหมดนะฮะไม่วิชากสิณไฟของฤาษีช่างถามพี่น้องพระพุทธเจ้าถามว่าเธอเคยเอากองไฟมาทำกสิณหรือไม่ตอบว่าเคยทำและไฟนั้นร้อนหรือไม่บอกว่าร้อน So then he went on to ask, "Well, that fire that you created, is it hot?" And he said, "Of course, it's hot." ต่อไปพระเจ้าจะสอนกสิณแล้วแต่เราต้องฟังกันไปด้วยแต่เราไม่ใช่พระเจ้าเพียงแต่ยกธรรมมาพูดเท่านั้นบอกพระเจ้าจะสอนสามพี่น้องแต่เรานี่เป็นไม่ใช่พระเจ้าจะสอนพวกเราเหมือนกันทบินแต่ต้องฟังว่าพระเจ้าสอนอย่างไรให้ได้กสิณพิเศษสอนอย่างไร So then he went on to say that he's now going to teach them his method of using kasina. He's going to teach this special teaching that the Buddha gave to the previous fire worshipper to all of us here, so for us to listen carefully. พระเจ้าว่าเธอทั้ง1,003 คนนี้
เราเรียกเธอว่าภิกขุ The Buddha said that now all 1,003 of you, he says, now we're calling you bhikkhu. ภิกขุทั้งหลายตั้งใจฟังเราสอนกสิณ So all of you bhikkhus now make your mind firm to hear the Kasina teaching from me. ให้เธอนึกว่ากองไฟเธอนั่งทำกสิณมันร้อนเท่านั้นพอ Is to think of the Kasina meditation on fire as hot. แต่เธอต้องทำไปตามที่เราพูดอายตนะตามอายตนะ But you need to follow as I speak through the various elements of this teaching. พอพร้อมแล้วจักขุงภิกขเวอาทิตตังดูก่อนภิกษุทั้งหลายตาเป็นของร้อนแปลทีละตัว So that all of you bhikkhus that all things of the eye are on fire. รูปอาทิตตารูปเป็นของร้อนรูปไฟที่กองเป็นของร้อน So the object of the eye is on fire. จักขุวิญญาณังอาทิตตังวิญญาณที่รู้ว่าร้อนคือเป็นของร้อนเหมือนกัน And that which knows that is also on fire. จักขุสัมผัสโสอาทิตโตเมื่อมาสัมผัสตารูปวิญญาณมันร้อน So when the eyes, so break it down as I best know the exact trans. So you've got the eye, the object of the eye, and the eye consciousness. When those three elements are present, it says then eye consciousness and all three are on fire. ยังจักขุสัมผัสชาเวทนาเรากล่าวว่าการสัมผัสทั้งหมดนี้จึงเกิดร้อนขึ้นมาเวทนาเป็นปัจจัยเกิดตัณหาได้ So these are the causes when all three of these conditions are present for the fire to arise. And then it could cause the Vedana and Tanha arising after the seeing. From the feeling and the desire and the clinging. ตอนนี้เธอเลิกไขว่อย่านึกถึงไขว่ของเก่าต้องทิ้งเพราะของเก่ามันเสื่อมใช้ไม่ได้ให้นึกถึงไขว่กสิณพิเศษ To give up all of your former ideas about fire and begin anew. ราคะขีนาร้อนเพราะราคะเกิดขึ้นที่ตา So the raga or the lust, it says, is an element of fire because of its lustful nature. ที่ว่าปิดขุงจักขุจักขุงพระอาทิตย์ตังพระอาทิตย์ตังแปลว่าความร้อนเหมือนแสงพระอาทิตย์ที่ยิ่งใหญ่ร้อนมากกว่าไฟที่กองไว้อีกอาทิตย์ตังเรียกอาทิตตปริยาสูตรจักขุเพวะอาทิตย์ตังรูวาทิตารูวาทิตาคือร้อนเพราะรูปร้อนตาร้อนรูปร้อนวิญญาณร้อนจักขุวิญญาณังอาทิตตังวิญญาณเป็นของร้อนจักขุสัมผัสโสอาทิตโตสัมผัสเป็นของร้อนเอาแปลตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะลืม So when these three aspects of the eye object and eye consciousness, that all three are hot, and the onti song the cup. จักขุสัมผัสชาเวทนา And then the contact with that is also hot. เวทนานี้เป็นปัจจัยเกิดตัณหาได้ So the feeling is the cause that causes tanha, craving or desire to arise. ราคะขีนาร้อนเพราะราคะมาเผาใจ And so the raga element is also the lust and the desire that is also on fire. โทสะขีนาร้อนเพราะความโกรธมาเผา And the fire of dosa is because of the anger that's also on fire. โมหะขีนาร้อนเพราะความหลงมาเผา And moha or delusion is because of the delusion it is on fire. เรากล่าวให้เธอฟังให้ดีว่าทั้งสามอย่างนี้เป็นไฟเผาใจคือร้อน So I want you to understand that because of these conditions that they are all burning. ทีนี้เธอต้องตั้งใจฟังดับร้อน ให้เป็นกสิณ So continue
to listen, and how to extinguish this hot fire. จักขุทมิงปีนิพินทติจงทำความเบื่อหน่ายทางตาให้ได้ในราคะโทสะโมหะนี้จักขุทมิงปีนิพินทติจักขุสมิงปีนิพินทติจงทำความเบื่อในตาให้ได้ To put out this fire that within these three aspects of the eye that is burning, to extinguish it, there must be dispassion towards these three aspects of the burning eye, the object of eye and eye consciousness. So the cause of the fire in our eyes is the lobha, dosa, moha, or the raga, in other words. So he said to distinguish this, we need to create the real seeing and the dispassion at the eye, so that to relinquish the lustfulness in our seeing. ราคะติโสกินาโทสะโมหะกินาความราคะความใคร่โทสะความโกรธความหลงเนี่ยมันร้อนที่จิตร้อนไปถึงจิต So the three, the lobha, greed, hatred, dosa, and delusion is the cause of the heart on fire, in the citta to be on fire. คิแปลว่าไฟราคะคิแปลว่าไฟขี้นี่ไฟขี้ก็ไฟขี้ก็ไฟราคะกินาโทสะโมหะกินาเป็นไฟ3กองเผาผลาญอยู่ร้อนอยู่มากร้อนเพราะไฟ3กองนี้แหละ So we are burning because of these three types of fire, the lust or the greed, which is the first fire. The second is dosa or hatred or anger, and the third type is moha, delusion. So this fire of greed, hatred, and delusion is burning all of us. จักขุทมิงปีนิพินทตินิพิทาแปลว่าความเบื่อหน่ายนิพินทติทำความเบื่อหน่ายทางตา So to create this passion in your seeing. รูเปสุปีนิพินทติทำความเบื่อหน่ายในรูป To create this passion in the object that you see. ตาเป็นขวางในรูปเป็นขวางนอก So he said the eye is and sometimes he called the inner bank or the internal part of this, and the object of seeing is the external part of this. ทำจิตเข้าสายกลางไปดับทั้งสองฝั่งเดี๋ยวช่วงบ่ายจะทำนั่นให้เรื่องสายนอกสายใน So he said to you keep our mind in the middle, not clinging toward the inner, which is our eye, the seeing, or the outer, which is the object of the seeing, to be in the middle, not swaying but to either of the sides. จักขุวิญญาณังอาทิตตังวิญญาณอาศัยที่ตาเป็นของร้อนด้วยราคะโทสะโมหะ So วิญญาณอาศัยที่ตาเป็นของร้อน Okay. So also the eye consciousness when it's seeing the objects, it's also become on fire. ต้องทำความเบื่อหน่ายในวิญญาณเสียด้วยว่ามันรู้ในราคะโทสะในโมหะมันน่าเบื่อหน่ายให้เบื่อหน่ายเสียด้วย So to create this passion in the consciousness, in the eye consciousness, so when it see the lobha, dosa, and moha, it won't be attached to this. ทำจิตเข้ากลางคือมัชฌิมาปฏิปทาเดินสายกลางทำจิตเข้ากลางอีกไม่อยู่กับราคะโทสะโมหะให้เข้ากลาง So and to keep your mind in the middle, don't abide in any of the greed, hatred, or delusion. ตั้งใจฟังต่อไปโสตังอาทิตตังหูเป็นของร้อน So he said to continue listening. The next part is the hearing. Our ear, the hearing is on fire. โสตสัมผัสโสอาทิตโตเสียงเป็นของร้อน And the sound that which we hear is also on fire. ราคะกินาร้อนเพราะราคะเกิดขึ้นในหูนั้น And these two are on fire because the raga, lust, is arising
in the hearing and in the sound. โทสะกินาร้อนเพราะความโลภโกรธหลงในหูนั้น And it is also on fire because anger is arising in the hearing. โมหกินาร้อนเพราะความหลงในโมหะนั้น And they are on fire also because of delusion. โสตัสสมิมปีนิพินทติจงทำความเบื่อหน่ายในหู So you should all create this passion in your hearing. แล้วก็เรียนฟังต้นวินิพินติราเสสุปีนิพินทติความหน่ายในเสียงคือทำความหน่ายในเสียง So you also should create this passion in the sounds. วิญญาณธรรมิงปีนิพินทติความเบื่อทำความเบื่อในวิญญาณที่ร้อนอยู่ที่หูว่าเสียงเพราะเสียงไม่เพราะ So you should also create this passion in the ear, in the hearing consciousness that liking or disliking into sound. ทำจิตเข้ากลางในสายกลางมัจจิมาธิปทาในหูนั้น So to keep your citta in the middle in this hearing. คานังอาทิตังจมูกเป็นของร้อน The nose is also, or the smelling is on fire. คันธาทิตากลิ่นเป็นของร้อน The smell that we take in is on fire. คานาวิญญาณังอาทิตังวิญญาณอาศัยที่จมูกเป็นของร้อน The nose consciousness is on fire. คานะสัมผัสโสอาทิโตเมื่อสัมผัสทั้งสามมันเกิดร้อน When these three come together in contact, fire occur. Fire burns. คานัตปีนิพินทติทำความเบื่อหน่ายในจมูกให้ได้ So to create this passion in our smelling. คันเทสุปีนิพินทติทำความเบื่อหน่ายในกลิ่นให้ได้ So we should create this passion in smells and fragrance. วิญญาณธรรมิปีนิพินทติทำความเบื่อหน่ายในวันที่วิญญาณที่รู้ในจมูกนั้นให้ได้ So we also should create this passion in the nose consciousness that come to know the smells and fragrance. ทำจิตเข้ากลางไม่ติดในจมูกไม่ติดในกลิ่นในวิญญาณที่รับรู้อยู่ So to keep our mind citta in the middle, not to attach in either the smelling or the smell or the nose consciousness or the knowing of the smell. ชิวหายาปีนิพินทติจงทำความเบื่อหน่ายในลิ้นให้ได้ So, and the next sense is sense of taste. So we should all create this passion in the tasting or in our tongues. และเสสุปีนิพินทติทำความเบื่อหน่ายในรสอาหารทุกชนิดให้ได้ So, and we also should create this passion in all the taste and all the food. วิญญาณธรรมิงปีนิพินทติทำความเบื่อหน่ายในวิญญาณที่รู้ในรสนั้นให้ได้ And we also should create this passion in the taste consciousness or the tongue consciousness. ทำจิตเข้ากลางไม่ติดในจมูกในรสนั้นให้จิตเข้ากลาง And to keep our citta in the middle, not to be attached to either the tasting or the tongue or the taste, the food that we taste, which is the object of the tasting, or the tasting consciousness that knows. กายาอาทิตากายนี่เป็นของร้อน And he moved on to the next sense, which is the body. He said the body is on fire. โผฏฐัพพาทิตาการมาสัมผัสเย็นร้อนหนาวเป็นของร้อน And he said that all the contacts, whether it's cold, hot, or cool, are also on fire. กายสัมผัสโสอาทิตโตเมื่อสัมผัสกับกายทั้งหมดนั้นมันเป็นของร้อน All the contacts that the body get in contact with are cause the fire. กายธรรมิงปีนิพินทติจงทำความเบื่อหน่ายในร่างกายทั้งหมดให้ได้ So it's for us to create this passion
in our body, which is the sense of contact. โพธเพนิพินทติจงความเบื่อหน่ายในการมากระทบร่างกายให้ได้ And for us to create this passion in all contacts. วิญญาณในทเวนิพินทติจงความเบื่อหน่ายในวิญญาณที่รู้อยู่ในกายนั้นให้ได้ And to create this passion in the consciousness that is aware of all contacts in the body. มานังอธิตังใจในข้าภายในจิตที่คิดเนี่ยมันเป็นของร้อน ใจนะคะ ใจของร้อน So and he moved to the last sense, the sixth sense, which is the mind. He said the mind is also on fire. มโนสัมปัสโสอาทิตโตการนึกคิดอยู่ในจิตมันเป็นของร้อน Said that the thinking, the proliferation in the mind is hot, so the mind is on fire. อิทธารมณ์น่าพอใจอนิทธารมณ์ไม่น่าพอใจเป็นของร้อนอยู่ในที่นั้น Liking or dislikings cause the fire. ราคะกินาร้อนเพราะราคะเกิดในมโนธรรมนั้น It's the cause of the fire in the mind is stem from raga, lust. โทสะกินาร้อนเพราะความโกรธอยู่ในมโนธรรมนั้น And it's on fire when the anger is arising in the mind. โมหกินาร้อนเพราะความหลงอยู่ในมโนนั้น And it's on fire when the moha delusion arising in the mind. มันนัตถมิงปีนิพินทติจงทำความเบื่อหน่ายในมโนนั้น So this for us to create this passion in the mano, which is the translation right now that we use is mind, but the word is mano. ธรรมเมสุปีนิพินทติจงทำความเบื่อหน่ายในอารมณ์อิทธารมณ์น่าพอใจไม่น่าพอใจในนั้นด้วย And for us to create this passion in liking and disliking. เมื่อทำความเบื่อหน่ายแล้วให้ปล่อยวางให้หมดไม่ให้เหลือ When we create this passion, then we should let go and relinquish all the attachment. เมื่อเข้าไปดับถึงจิตแล้วปัญญวัคคีย์ทั้งหมดเจ้าดินทั้งหมดนั้นรู้ว่าราคะโทสะโมหะเป็นของร้อนดับตามไปดับตามไปไปเรื่อยไปเข้าไปถึงจิต So as the Buddha spoke all these words, the three previous fire worshipper follow his teaching and go on and extinguish and all create this passion one by one, following all the senses until they reach the mind sense door. เมื่อเห็นว่าทั้งหมดมีความดับสนิทแล้วกว่าไม่มีแล้วพบพระนิพพานในที่นั้นนิพแปลว่าดับพานแปลว่าเครื่องเสแสงเครื่องทุกข์ไฟเผาผลาญอยู่ดับในที่นั้น When they were able to extinguish all the fire in all the six senses and more importantly in their mind, then they find the freedom of liberation. And the liberation, which mean the word is nibbana. Nib mean extinguish, and bana is that which causing suffering. เมื่อข้าไปถึงหมดแล้วอุทานว่าข้าพเจ้าดับไฟหมดแล้วมอดไหม้หมดแล้วไฟสามกองนี้ When they're able to extinguish all their kilesa, then they said the word to the Buddha that all my fires are gone. เมื่อดับหมดแล้วอุทานว่าข้าพเจ้าสว่างไสวเพราะไฟทั้งสามกองไม่มีแล้วในจิตของข้าพเจ้า And he said that my mind is so light and glorious because all the three fire are all extinguished. พระเจ้าบอกว่าเธอจบกสิณเป็นโลกุตระเหนือโลกหมดแล้วจบกสิณเหนือโลกหมดแล้ว So then the Buddha said that you had complete the training and now you are above the world, or that you are in transcended the world in the area of that above the world, super mundane.
เมื่อควาย3กองหมดไม่เหลือพระองค์ก็พรุ่งนี้พวกเราเตรียมพร้อมเดินไปกรุงราชคฤห์เรานัดกับพระเจ้าพิมพิสารว่าเมื่อบรรลุธรรมให้ไปโปรดท่านขอเราพระเจ้าพิมพิสารขอไปโปรดขอให้พระพุทธเจ้าไปโปรดไปโปรดจ้ะไปพักที่สวนตาลหนุ่มพวกนี้ควาย3กองดับหมดแล้วได้กสิณพิเศษแล้วฌานที่ทำมาจะไม่เสื่อมทุกข้อเลยเมื่อโลกุตตรธรรมเกิดขึ้นในจิตไม่มีราคะโทสะโมหะไม่เหลือแล้วไปทำก็ดับหมดแล้วก็เกิดพลังอำนาจฌานทั้งหมดที่ทำมากสิณนี้ไม่เสื่อมแล้ว and he said that and from now on from then on the quality of the supernatural power the kasina of this fire worshipper became a lokutra or that which transcend the world. It now become very stable and would not deteriorate because they had extinguished the 3 fire, which is lobha, dosa, and moha in their heart, and now they become an Arya. So all their kasina and power become also lokutra, which is mean that which transcend the world, and the power would not deteriorate. So หลวงพ่อไปไหนต่อเนี่ยนะเมื่อท่านกับเตรียมตัวเข้าเมืองเจ้าพิมพิสารไปสวนตาลหนุ่ม So then the Buddha set off to go in another place to the city to teach King Bimbisara. ทวนให้ฟังว่าตาเห็นรูปเกิดราคะโทสะโมหะในรูปทวนใหม่So he said he going back and doing a summary for this teaching is when the eye seeing the object, then arising the raga, lust, dosa, anger, and moha delusion in that seeing. ในตาของสดินทั้งหมดไม่มีความร้อนเหลืออยู่แล้วในตาเห็นอะไรก็ตามไม่ร้อนอยู่แล้วในหูก็ไม่ร้อนในจมูกแล้วในร้อนในกายแล้วกันสัมผัสไม่ร้อนในใจก็ไม่ร้อนดับความร้อนอายตนะภายนอกภายในได้หมดแล้ว And so there's when all this previous fire worshipper can distinguish all the fire of raga, dosa, moha in all the 6 sense doors. No matter what they see, no matter what they hear, no matter what they smell, no matter what contact their body, there would be no more fire. ใครอยากได้กสิณไฟพิเศษที่ไม่เสื่อมให้ไฟธรรมะตายานไปเผาไฟราคะโทสะโมหะเนี่ยดับมอดไหม้หมดพวกเราจะไม่เสื่อมต่อไป So he said, any of you want to get this special kasina, fire kasina, you can use this fire of Dhamma to burn all the 3 fire, which is raga, dosa, and moha, so that when we extinguish all these 3 fire with the Dhamma, then all the power that we attain would never deteriorate. เมื่อได้ขนาดนั้นแล้วบางคนไฟเผาไม่หมดเกลี้ยงยังเหลืออริยะอยู่4จำพวกโสดาสกิทาคาอนาคาโสดาสกิทาคาอนาคาอรหัตตมรรคที่ยังไม่หมดกิเลส4จำพวกนี้ยังเหลืออยู่ที่ดับไม่หมดแล้วไปดับกันต่อไปให้หมดไม่เหลือเลยเลยเป็นพระอรหันต์ทีนี้ในชาดินถามพี่น้องไปตามพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์กันหมดเลยทีนี้ที่ยังเหลือมีบางคนลูกบางคนยังเหลือเหรอคะยังเหลือเลยมันทีเดียวไม่หมดเลยปล่อยกินไม่หมดSo it said that those of and some people who is trained in using the fire of Dhamma to distinguish all these 3 fire, and maybe they extinct some of the fire but not completely, then there would be what is called Ariya, which is the 4 types of noble being, or which is what we call people who had fallen into the stream of Nirvana, Sotapanna, Sakitakami, Anakami, and Arahant. And he said some of the maybe some of the fire worshipper enters the stream but not completely fully liberated, because there was 1,000 disciples of them. Some were able to understand and relinquish some of their kilesa. So then they move on and practicing and move on in the path to continue to relinquish the rest of the fire. พระเจ้าพิสารเห็นว่าชาดินนี่คนนับถือมากนี่
เป็นลูกศิษย์พระเจ้าที่แล้วพระเจ้าสำเร็จจริงๆด้วยถ้าพระเจ้าไม่สำเร็จ3พี่น้องนี่จะไม่เป็นลูกศิษย์แล้วจะไม่เอาชาดาออกหมดคือก็กลางชาดาประจำเลยออกหมดมาเป็นลูกศิษย์พระเจ้าเรียกภิกษุแล้วภิกขุกับภิกษุ So they went to see King Bimbisara, and King Bimbisara saw the Buddha came with the previous fire worshippers and all their disciples. So he was smart enough to figure out that the Buddha must be enlightened because otherwise he wouldn't have this fire worshipper as his followers. And the reason the Buddha come to visit King Bimbisara because before the Buddha become enlightened, he promised the king that he would come back and teach when he found the truth. พระองค์เทศเรื่องอนัตตลักษณสูตรเรื่องไม่มีตัวตนทุกสิ่งควรปล่อยวางทั้งไฟทั้งแรงพร้อมในวันครั้งนั้นพระเจ้าวิรุฬสารพาคนมาฟังจำนวนมากด้วยศรัทธาปีติเกิดขึ้นเด่นได้เป็นโสดาปฏิผลเวลาฟังธรรมพระเจ้าแสดงเรื่องทิฏฐิวิยสูตรอนัตตลักษณสูตรว่ารู้ไม่มีตัวตนเวลามีตนสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีตัวทั้งหมดรวมกันแล้วดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดากิทาคานาคาเพราะเมื่อเห็นแจ้งในพระเจ้าแสดงธรรมทั้งอาทิตย์ทั้งอนัตตลักษณสูตรนะที่เป็นหน้าตานะจิตเข้าถึงหมดแล้วแต่มันดับกิเลสเป็นชั้นกันไปพระเจ้าวิรุฬสารเป็นพระโสดาปฏิผลยังกิเลสยังเหลืออยู่ที่เป็นพระอรหันต์ก็เป็นเงินที่ก่อนเป็นพระอรหันต์ก็มีที่ความมีแก่กล้าเป็นพระอรหันต์ไปเลยเป็นพระอรหันต์ไปเลย So then the Buddha gave a famous teaching of not self, which is in Pali called Anantarakkhana Sutra, and which is saying that all the body, the Vedana, basically all the 5 aggregates are not self. And the King Bimbisara and all people that he recruited to come and listen to the Dhamma, there were a large number of them were able to see the truth and relinquish their kilesa to the degree that they were capable of. So a lot of people had fallen into the stream and become Sotapanna or Sakatakami, Nakami, and some become Arahant. ที่ได้ถามตอบก่อนให้สังเกตนะพออาจารย์พูดจะถึงมโนธรรมนะคนจะง่วงกันมากมายเลยเพราะนิวรณ์มันไม่ยอมให้ไปนิพพานนิวรณ์5การเด็ดขาดเลยตามอาจารย์พยาบาทที่นั่นท่านองค์ท่านจะโกจ่าวิจิกิจฉา5 ข้อนี้ยังไม่อธิบายเวลาทีหลังมันจะบอกอย่าเพิ่งฟังทำให้สำเร็จให้หลับไปก่อนให้แปลไหมคะได้แปลได้แต่ยังไม่ออกเป็นหัวข้อที่ So he said that next I would be open for question, but he also pointed out that notice when I teach and by the time I come to the citta, the fire in the citta, the mind and the mind object and the mind consciousness, a lot by that time most people would be visited by their 5 hindrances or one of their 5 hindrances because the kilesa wouldn't want us to want the listener to let go and become and then they'll be in trouble, so they will come and visit and make sure that we don't get time to listen to the Dhamma. Maybe there's some sloth and topper come in and so on. พระพุทธเจ้าพาชาดิน3 พี่น้องไปเข้ากรุงพระเจ้าพิมพิสารพวกเราแยกกัน2 ทางอย่างอีก10 นาทีแยก2 ทางหนึ่งออกไปเดินดับไฟข้างนอก3 กองนี้ได้ที่เหลือเป็นอริยะก็เป็นดวงตาเห็นธรรมหรือเป็นโสดาบันบุคคลหรือเป็นอริยะก็แล้วแต่หากันแล้วแต่ดับไฟกองไหนกันดับได้มากส่วนพระนี่ไปดับกันข้างหลังนี่ไหนเข้ามาพระไปดับข้างหลังใช่แล้วไปดับธาตุทิ้งกันในห้องน้ำโน่นเอาแปลไปSo he said, as the Buddha brought all the previous his disciple who were previous fire worshipper to see King Vipassana, he split the group into 2. One went out for walking meditation and relinquished their own kilesa, become an Arya, and the other went to the back of this hall and adding some more elements or letting go of some elements. เมื่อดับกันเสร็จแล้วให้พาเศษขี้เถ้าไปดับธาตุมันตายหมดไฟมันดับหมดแล้วเอาขี้เถ้าที่ไฟกินหมดแล้วพาไปทิ้งที่หลังโน่นห้องน้ำโน่นของพระไปทิ้งโน่นของโยมไปทิ้งกันไปกันเองก็แล้วกัน He
He said when if we are able to extinguish our fire, then bring the remaining, whatever that is, kitao, ash, bring the ashes of our kilesa and throw it away respectively in the toilet or whatever. So basically, he said that I would not supervise this process. I can go and do what you wish to visit respective restroom and toilet. ถามตอบ10 นาทีถามตอบ10 นาทีใครถามสงสัยก็ที่อธิบายบ้างเรื่องดับไฟราคะโทสะโมหะเลยเกิดเป็นกสิณใหม่เป็นไฟนี้ไม่เผาไหม้ใครเด็ดขาดไม่ให้ใครร้อนได้เลยไม่เผาให้ใครร้อนเลย Is any one of you has any question relating to the topic that he just taught about extinguish our three fire of raga and dosa and moha, the lust, anger and delusion, and when we be able to extinguish our fire, then our fire would not burn ourselves or anyone anymore. จะไม่เผาใครแล้วไม่เผาใครแล้วไม่เผาเราไม่เผาคนอื่น That there would not, our fire would be tame and it would not burn or cause harm to anyone, ourselves or others. เอารวมยอดเราไม่ตามเรารวมว่าพวกอภิญญา5เอาไว้แสดงฤทธิ์เวลาจำเป็นแต่ไม่ใช่มรรคผลนิพพาน So the five, he said in summary, the five abhinya, the five magic powers are to be used in when it's needed, but it's not for liberation. It could be useful in certain situations, but it by themselves is not the path toward liberation. หลวงพ่อจำเนียนไปรอบคอมนี้ 300,000 คนใช้อภิญญาเหมือนกันแต่ไม่บอกอภิญญาไหนบอกไม่ได้เอาตัวรอดมาได้เหมือนกันไม่ตายเลย And he said, Longpa Jamnian, in the past, I've fought with 300,000 communist rebels in southern part of Thailand. I also I used some of the five magic powers, but I won't tell you which one. เป็นเครื่องมือภายนอกเท่านั้นไม่ใช่เรื่องมรรคผลนิพพานทั้งหมดที่ไปใช้พระเจ้าใช้ชาดินนะใช้อภิญญากสิณแต่กสิณนี้เป็นโลกุตระกสิณของชาดินเสื่อมพระพุทธเจ้าไม่เสื่อม So he said the magic powers can be used as a tool. Sometimes it could be useful to have them, but they are not requirement or the direct path toward liberation. And the Buddha were able to use his supernatural power to bring down the pride in the fire worshipper so that he can teach them. And the Buddha's supernatural power was the lokutra, that which transcend the world, and it would not deteriorate. But those who have the mundane superpower, they could deteriorate. ที่เสื่อมมันราคะโทสะโมหะนี่ถ้าวิญญาณลงมาตรงไหนแล้วเสื่อมตรงนั้นเลยหมดแรงเลย And he said the supernatural power could deteriorate because of the raga, moha, and dosa. Also, wherever this going into, it would cause the loss of the power. ตอนหลวงพ่อทำสมถะอภิญญาทั้งสมถะอยู่22 ปีนั้นตกไป4 ครั้งเลยลงในไฟ4 ครั้งเลย So ลงในไฟนั้น 20 years over the 20 years that I was practicing the concentration or samatha practice, I fell into the fire for 4 times. อันนี้22 ปีนะ Meaning that the power that he generated was it basically broke and he fall into trouble for 4 times. หลังมาแล้ว40 ปีแล้วนะหลังจากมา40 ปีมากกว่าอีกไม่ตกไปสักครั้งหนึ่งในกองไฟ So in สติมหาสติไม่ลงมาราคะโทสะโมหะสักครั้งหนึ่งเลย So in the past 40 years since I started practicing Vipassana, never once I fell into the fire of loba or dosa or moha. แต่ที่หลวงพ่อนับถือเป็นอาจารย์ที่ว่าไป5 องค์มันตกกองไฟไปหมดเลยไฟโลกีมันเผาไปหมดเลย But all the 5 teachers that I once revered, that they were my meditation teachers, all of them
because of their power was still in the worldly realm, they fell into the three fire and they were burned. แต่หลวงจำเนียนเอาโลกุตระมาใช้ตั้งโลกุตระมาใช้นี่ควรอยู่ห่างมากในภาพนี้มีควรอยู่ห่างมาก When you use this in the super in the transcendent way, then you won't get burned and all the you'll be away from the fire. จะไปอยู่ห่างเดี๋ยวยังอีกไม่กี่นาทีแล้วให้ดูไฟก่อน เราอยู่6 นาที ใช่นาทีนะนี่แม่กับลูกเป็นพระโสดาควายอยู่ห่างมาก You said this is the ไอ้ที่แดงๆควาย พ่อแม่ลูกนะคะ เปลวเพลิงอะควายแม่พ่อแม่ลูกนี่ This is the family who are Sotapanna, and you see that the fire of Loba, Dosa, and Mohas are away from them. ควายอยู่นอก The fire is outside and it not close to them. ควายนี่ไม่สามารถจะเผาพวกอภัสโสดาให้เกิน7 ชาติได้เผาได้ไม่เกิน7 ชาติเลย And the fire that the of Loba and Dosa and Moha are some time away, and they would not be able to burn any Sotapanna for no longer than 7 more lifetimes. เผาสกิทาคาไม่เกิน2 ชาติ They would not be able to burn or cause suffering to any of the once returner for longer than 2 lifetimes. เขาพระนาคามีไม่เกิน1 ชาติเผาพระนาคามีไม่เกิน1 ชาติ And these fires and would not be able to suffer or burn the non-returner for longer than 1 lifetime. พ่อแม่ลูกให้มองมาในความว่างนี่กำลังมองในความว่างนะโลกไม่มีใครนะความว่างไม่มีใคร So he said all this three in the picture, father, mother, and the child were looking into the emptiness, and the emptiness there's no fire. ถ้าทิ้งความว่างอยู่ในราคะและเผาทันที If one let go of the emptiness and go into the raga, the lust, then one would immediately be burned. ถ้าทิ้งความว่างไปอยู่ในโทสะและเผาทันที If one let go of the emptiness and come in, or mindfulness and come into the dosa, the anger, then one would suffer the burning for sure. ถ้าทิ้งความว่างไปว่างมาอยู่ในโมหะความว่างและเผาทันทีเลย And if one anytime one let go of the emptiness, going into the moha delusion, one would surely be burned right away. เผาธรรมชาติเผาธาตุในโลกไฟธรรมชาติเผาธาตุในโลกไฟธรรมชาติ All the fire and the actual fire in the world burns all the objects that made all the elements. นิวเคลียร์ปรมาณูเผาในโลกทั้งทิ้งออกไปตรงไหนเผา Including the nuclear bomb. Wherever it's dropped, it's burned. All the elements. คอยราคะโทสะโมหะตามไปเผาถึง31 ภูมิ But he said that the fire of Loba, Dosa, and Moha can continue to burn ones throughout all the various planes of existence. There's 31 planes of existence, including human birth, human world, underworld, and the heavenly realms. มนุษย์หนึ่งเผาทั้งโลกเลยโลกมนุษย์เผา3 กองนี้เผาทั้งโลกเลยไม่เลือกว่าใหญ่แค่ไหน This 3 fire can burn the whole human realm in the whole world, no matter how big, how powerful one is or what it is. เผาตั้งแต่ผู้มีอำนาจสูงสุดจนถึงสุดท้ายของคนตาบอดพิการไม่เหลือ It's burned from the most powerful being, most powerful leaders in the world, one who has tremendous power, down to the poorest, the disabled, even people who cannot see. สวรรค์6 ชั้นไปเสวยความเป็นทิพย์มันพอใกล้จะตายคอย3 กองเผาร้อนกันทั้งหมดแล้วก็ตกลงมาไม่รู้ว่าเป็นมนุษย์เป็นนรกไปไหนต่อแล้วแต่ So there's those heavenly being in the 3 realm of heavenly 6 realm of heavens, 6 heavens level of heavens. When they were there at the end of their life, they would be also burned by this 3 fire before they basically had to relinquish their
heavenly form and be reborn in other realms. เป็นพรหมไปเสวยฌานพอหมดอำนาจฌานค่อย3กองนี้เผาตกลงมาอีก and even those Brahma who was in the there was 20 level of realms of Brahma, and which was very high refined, and even though they will be able to experience very refined senses, but at the end of their life they would be burned by their these 3 fire and suffer having to take rebirth in a lower existence. อวัยภูมิ4ไฟเผาทั้งกายทั้งใจนะนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน4อบายภูมิเนี่ยเผาทั้งกายทั้งใจด้วย And in the 4 level of existence in the lower part, the hell, in hungry ghost realms, in demon realms, and in animal realms, all of these 3 fire would burn beings in that realms, both physically and mentally. พระโสดาไฟ16กองเผาอยู่ที่เป็นอุสัยและสังโยชน์แยกไฟออกข้างได้ร้อนไม่มากสามารถไปอยู่สายกลางให้เย็นได้ด้วยอยู่กระแสพระนิพพาน For those beings who enter the stream or fall into the stream, they would have less amount of fire, or the major their fire would be less so in terms of the power, and they skillful enough to be able to be with the fire from the distance, so that they would not get burned, and sometimes they would be able to be free from the fire periodically. สกิทาคาไฟน้อยลงห่างไปอีกห่างไปอีกสามารถหลบหลีกได้สบายเลยไม่โดนไฟ At the Sotapanna level, the fire would be small and away, and when once reach the once returner or Sakitakami level, they will have even smaller fire, and the fire will also be further away from them. They're experiencing more peace. พระอนาคามีคอยอยู่ห่างมากถ้าไปเดินไปชนแล้วไม่เจอไฟเลยมันกว้างไปชนแล้วไม่เจอกันไฟเลยกว้าง And for the Anagamika or the non-returner, the fire would be so far away from them that if they don't go out of their way to try to find the fire, then they had lots of room. They would never have to deal with their fire. พรานคอยดับหมดทุกกองไปฉันข้าวดีกว่า And for the Arahant, there's no more fire. All the fire would be extinguished, and now it's time for me to go eat. ปล่อยให้สาวแม่ลูกมองไปในความว่างไปเถิดน้องลูกเราออกจากกองไฟนี้ได้นะลูกมันร้อน